Хезна хилла вай, а? Хезир. О, хезир. Шейма. Шейма, Шейма. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай бусулба нах, хьамда Делан дуьхьа. Тхо садогӀуш схьакхаччалц кхуза вай тӀера меттигаш гур, я АллахӀ, АллахӀ. Пайхамар даьхкина салаватех, ла илаха иллаллахӀ олуш Делан цӀе яьккхина. Еш Къуръан аятех диканчо, диканчо ойла хила мел, Дала салам хуьлда цунна. Дала халкъе дин кхайкхадан ваийтина Делан элчан Мухьаммад пайхамар. Делан элчан кара, цунна хӀоттийна волуш вешан устазан хьажийна. Делан элчан устаз хьажийна тӀера охьаболуш болчу меттан цӀе шаьш устаз хилла вай. Делан элчан доьзалш асхьабаш вешан устаз ден нан цуьнан цӀийнан охьалуна бен. Делан элчан устаз хьажийна кара хуьлу дуьне дитина вешан бусулба вешан Хьамзатан синден. Катира белхо, Шаймана белхо. Я Хьамзатар ваш, ваш, хала, кхачахьара, аьлла, шимчур, вокху, кхел, масала. Мукъадамаш кӀорсат, я сагӀа веш, дайш, нанваш, важар, йижар. Делан цхьаъ веш, элча бакъ веш, устаз инкар йоцуш, хьажийгахьара веш, балбан йоцуш, бусулба нах масала хьабе. Везан Дела, ве цуьнга цаьрга дӀакхача бай, Ӏазапехь, балахь, Ӏазапехь, хьалха ба, Ӏазапехь, балахь ба, сан даржехь, мулкехь, са ба, царна гечдехьа, и бахьана болчу гечдехьа, бахьана гечдехьа, сан дайшна, наношна, важарна, йижарна, тхуна а гечдехьа. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. آمين. الفاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам, Ассаламу алейкум, салам, Ассаламу алейкум, салам, Салам, машалла. Хизир, Хьасан, ва алейкум ассалам, Делан Элчанан хьажийра салам. Хьадаийтинчарна, хьадиъначарна, хьаьнначарна. Кху тӀехь дӀа болчу кхаьчна вайгара ассаламу алейкум, салам, машалла. Хьанна маьркӀажа ламаз дича, Узам-Хьаьжин сагӀа лур ду вай. Дала цу хенахь даха. ХӀинца цомгушчарна доӀа дийр ду вай. Муса боху ву Ремаш. Иштта дукха-дукха цомгуш. Курвалас доӀа дийр ду вай. Марьям, Хьава, Аллах. Аллах, амин. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. АлхьамдулиллахӀ, мукъам лош, иштта сехьара ду вай, сабар ду вай. Кегийнаш.